Amin khogi chapuru mukumu chapon tei chamane ki bube mazna kiri jagai kima logo logo na hap kobi rupon pia mukumu chama mukumu hap homa bororo mugi tongo abo amin sawi maya abo no angka amin tomo baksa boro go hano amin tomo tongoi chawi ki phoptui phogoi tabo munang hek ngi tongkha sakmagat rangul tila kamini probite burmani mungu tabo kami amchani grejati prasara khorang tisai tonglayo thangai talkono bromei probit ni mungu pradhan mantri awas ujirani bkhakti grerung pagai nok tangna rang phaimeni wo a rang no probite burma nok manjaron thani baksani yago 4000 baksani yago 5000 khlai rang nawo rang namane chalo bank buskango shanai narakha hangai koksinchai tongo kamini lukuro Azarawa baksa khatori koktuni bisungti awai khlaikya probit ni mungoi baksa ba kiri jage khorang tisaraliya te je khorang tisnai ro probit bai bujaka abo hairino juda koksijam kasai tongo probit ni mungoi Tini June taling ni chishni salmari wo haino haite krosati prasata ko khukhenka halodia edisi village kamini kamiwo tongnai toronte burma Pradhan Mantri Awas Yojana ni bakhakte nok tangna rangmamani wo probite burma bai phemlo jage pula 20,000 rang sanjaka pia asagri mangla khane dam doro cholai 7,000 rang najama kok shawik narka ashak simia cement tai itlangi maya hane ha kuthan nok se tangri jama ko bo shawik narka tabu rang bo mansuk baya nok botang bai shoya doga gre tailam lamdang gre Jikon mikon hanpanang dalam nok tangjana tongmani pia ha kuthan nok se manchiwo Abo pasugya bahai ke probite bini palchong takuk toronte burma no khija shaphang shawik narka toronte burma Gao soba duinongni toronte burma kamani parani no khungsa manmani borok puila podbisong sawo abo ani cherani bungoi manmani simarani bungoi dagan bung nongkha borok jitikin khaipro silobai porbit phayei jitikin khaipro borok 300 টাকা rang plangkha plangfruk ar pore nok ni rang mamphur kaino borok sawo I dok an khai ro dok tuime ba tam khai ma sa kha kai borok sawo kutharok thei mano abro chung byabsa khlai nai nga borok sawo afru nini nok no banchiri nan hingkang kai ano 20,000 rang mar nai hinsau gar pore kha o as ko porbisong silobai porbisau kana o hasle manglak ang jetikhan banchiri khang 10,000 rang re nai ni saka saman pore borok 7,500 rang nakha jotoi mutu tel ngai 7,500 to aro nanglai chalai bekai prai 10-12,000 thangra ngai tabu khai borok no jitikin khlai ri mani riya tabu khai borok kislai tongkha o sonu khlai ri thung silo khlai ri thung porbi khlai ri thung hilai tongkha gang le tam khon nok sari mana tabu emne se kerisa borok tabu borok no 7,500 sirkhan kai borno jitikin khlai ri hin samase rimaya khai sorkarok ani nok no bupti khlaiman abo ang kisa borno makoyu chini panchayat ni torun debrman nok ko olodia duinong ni kamani parani ang to saima kre je ani je ko sam ang mari mano sema sawo bunthan to busuk chai ton khatang kha gang kha khayo ani haino borok tibo sep sap rok chakhna hai ma tongta afro tumung rang rok ria khaino o bank account rok lock khairna no tumabo no kai ang borok butwa borok ba borno 7,500 rang marika dui kisti ui bo chini sar bikas tongo chini otul debrma tongo boran nok nai phetu borok an 7,000 rang borok nai khipka ang tak tam khe nok sari manaba norno ko jawo an nok kisa phai nai phedi ani bung khe torun ang tabung nok rui nok kisa nai jau nok manam musungu saman ma boi ko borok sa tu khibgra ka kai te busuk bai dang sari manjano Pradhan Mantri Awas Yojana rang najangmanoti khorang tisnai rok thanawo efer khlakya thane shal kisa sagang tiprasa koktuma thumnai Aditya Burma nobo haino lama ka sowui bui buthana nakya probite Burma abo hai juda kok rok no tui probit ni mungi thanawo efer khlaijak phano tabushuk jora police tangi romui probit no krak majra riya shumuk tisai tongo kami hamjani lokura